Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Ntawm no kuv kuj los npaj tau li ob rab xov xwm thiab yog rab xov xwm thib ib ces kuj yog hais txog peb cov Hmoob uas nyob rau yav toj siab kws xws li nyob rau lub huyện Vị Xuyên na, huyện Vị Xuyên, lub tỉnh Hà Giang, kws nyob rau lub xav Ngau Linh no yog. Ces kuj muaj txog ib rab xov xwm no mas rab xov xwm no kuj yog ib rab xov xwm uas tej me tub me nyuam yuav tsis txaus xyoo na. Kuj yog yuav tsis txaus xyoo no ces lawv kuj tau muab tus txiv lossis tus quas yawg lossis nws tus txiv uas yuav tus poj niam uas tsis txaus xyoo ntawd coj mus kaw peb lub xyoo no yog. Kuj yuav hais txog ib qho xov xwm kws xws li peb cov Hmoob uas nyob rau lub xeev Cao Bằng thiab no yog. Mas kuj yog qhov uas tus poj niam los muab tus txiv tua lossis muab cov tshuaj lom nas los muab tus txiv lom tuag es nws tau muab riag nkaug tus txiv ntawm sab xub pwg ob nkaug riag thiab no na. Ces yuav tsis cia nkim lub sij hawm ntau, ces lub sij hawm no kuv yuav los hais txog rab xov xwm rau ntawm peb cov me tub me nyuam kws tsis txaus xyoo es lawv tias yuav muab coj mus kaw lossis yuav muab tus txiv coj mus kaw no yog. Tus txiv ntawm no hu ua Lwm no, tab sis tus poj niam no ces lawv kuj tsis hais tias lub npe hu li cas, lawv tsuas yog muab hais tias Hab no xwb. Tab sis tus poj niam yog Xeem Thoj na. Tus txiv no mas nws ua Triều Văn Lwm no na, Triều Văn Lwm no mas kuv kuj tsis paub tias npe Hmoob txhais tau li cas thiab. Tab sis tus txiv no nws hu Lwm no na, mas tus poj niam nws kuj yog li uas thaum nyuam qhuav yuav no ces nws kuj muaj li uas 14 xyoo leej peb lub hlis xwb no na. Thaum uas yuav tus Lwm no mus yuav tus poj niam no no ces muaj 14 xyoo leej peb lub hlis xwb. Tom qab uas tus poj niam no yug nws tus me nyuam no ces nws muaj li uas thaum uas nws yug nws tus me nyuam no ces tus thawj tus me nyuam no ces tau 15 xyoo leej ob lub hlis no na. Mas thaum uas lawv taug tuaj mus txog no ces cov nom tswv nyob rau hauv lub ua huyện Vị Xuyên no lawv pom tau tias nkawm tub nyab lossis nkawm niam txiv no mas yuav tsis raws li txoj kev txoj cai, mas yuav tau muab tus txiv coj mus kaw li peb lub xyoos no yog. Raws li nej hais thiab raws li nej xav zoo li cas xwb. Qhov no raws li kuv xav mas kuj tsis ncaj ncees lawm. Yog yuav kaw mas kaw thaum uas nyuam qhuav sib yuav, thaum tsis tau muaj me nyuam, nyuam qhuav yuav los ib ob lub nyuag hli lossis ib ob nyuag thiv ntawd mas muab tus txiv coj mus kaw lossis hais rau niam tias rau txiv coj mus kaw mas kuj yog. Tab sis twb muaj tus me nyuam ne, es leej twg ho yuav los tu tus me nyuam? Yog raws li kuv xav ntawm kuv tus kheej na, qhov no raws li kuv xav ntawm kuv tus kheej xwb. Yog hais tias nej muab kuv coj mus kaw es lwm hnub yog kuv tus me nyuam na, kuv tus me nyuam tau zoo, kuv rov qab mus ua zoo li tias kuv raug kaw peb lub xyoo dhau los, es kuv tus me nyuam kawm ntaub kawm ntawv ib yam li lawv, kuj muaj noj muaj haus ib yam li lawv, kuv poj niam nyob tsev kuj yog nyob zoo thiab, mas kuv thiaj li tseg tau txoj kev txoj cai uas nom tswv muab kuv coj mus kaw kuv thiaj nyoo na. Yog hais tias cia yus tus me nyuam nyob txom nyem ntsuav, muab yus ua txiv coj mus kaw, cia yus tus me nyuam nyob txom nyem ntsuav tsis muaj tus hlub tus twg tshua, nej xav li cas? Yog kuv mas tsis txaus siab rau qhov no. Tab sis peb cov Hmoob na, peb yog Hmoob ruam tshaj plaws li. Qhov yog vim li cas ruam? Kuv tus kheej los kuv kuj hais li ntawd na. Yus tej me nyuam tub me nyuam ntxhais na, nyuam qhuav yog 15 16 xyoo twb kav tsij, koj kav tsij yus mus yuav poj niam los pab koj niam wb me tub. Ho yus tej me nyuam ntxhais nyuam qhuav hlob, nyuam qhuav yog 13 14 xyoo xwb, tej txiv ntxawm, tej txiv ntxawm txiv hlob lawm tias, ub, xyoo no koj loj loj na, kav tsij mus yuav txiv, peb thiaj tau noj. Yog vim li cas tsis tias me ntxhais, xyoo no ces koj tsis tau tiav nkauj na, rau rau siab mus kawm, 17 18 xyoo mam yuav txiv os. Niaj hnub no txoj kev txoj cai mas nyuaj tshaj plaws li. Qhov nyuaj yog vim li cas? Vim nej lub hlwb thiab txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau tam sim no tsis zoo li thaum peb cov laus lawm. Thaum peb cov laus no mas nws tsuas yog tuav ko txuas ko hlau nkag rau tom liaj tom teb, mus saib nyuj saib twm, saib, mus ua liaj ua teb xwb mas peb yeej tau noj lawm os. Tam sim no nej cov hluas tsis zoo li ntawd na. Puas yog li ntawd? Tam sim no nej cov hluas na tsuas yog npaj txog txoj kev txawj ntse nyob rau hauv lub hlwb los noj ntau lawm xwb. Yuav mus muag khoom online, yuav mus ntau ntau yam nyob rau saud. Nej kav tsij mus kawm kom nej txog 17 18 xyoo lossis 20 xyoo mej yuav poj niam yuav txiv neej. Mas qhov no thiaj yog tseem ceeb rau peb cov Hmoob, peb cov Hmoob mas yog cov Hmoob uas kuv pom tau tias nyob rau kuv qub teb qub chaw na, yog hais tias ib yam no na, yog hais tias leej twg tus me tub me nyuam tsis txaus xyoo los xij peem, tsuas yog 13 14 xyoo xwb ces lawv twb cab kiag mus ua poj niam lawm. Yus tus me nyuam tub nyuam qhuav 13 14 xyoo xwb ces tso kiag mus yuav poj niam los xwb. Tab sis yog hais txog qhov uas yus me nyuam coob thiab me nyuam ntau mas lawv tseem yuav raug huam txawv li txoj kev txoj cai tias nyob rau lub cheeb tsam no mas peb muaj txoj cai zoo no daim quy ất, daim ntaub ntawv quy ất nyob rau hauv peb lub zej lub zos no mas peb so tias yog leej twg yug txog peb tus plaub tus me nyuam lawm mas peb yuav tsis ua ntaub ntawv hnub yug rau, khai sinh rau lossis tsis ua daim ntawv kho mob rau nws. Tab sis yog vim li cas qhov no nej ho ua tau? Ua cas nej tsis ua qhov hais tias yog li no cov tub cov ntxhais na, hais rau nej na, txog lub sij hawm no kev kawm ntaub kawm ntawv tseem ceeb heev, nej yuav tsum tau mus kawm ntaub kawm ntawv vim peb cov Hmoob poob qab tshaj plaws los vim kev kawm tsis muaj. Qhov no qhia tau yog es txhob maj yuav poj niam yuav txiv neej, txhob maj mus nrhiav tus hlub, kav tsij kawm ntawv. Qhia rau tej me nyuam li ntawd, tej me nyuam yuav rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv yog nyob rau ntawm yus ua niam ua txiv sib zog qhia rau lawv. Yuav tsum qhia rau lawv tias nej tsis mloog kuv hais ib hnub nej yuav paub los. Thiaj li yog qhov tseem ceeb es tau thaum uas twb zoo li uas tus uas lwm ntawm no thiab tus poj niam uas hab ntawm no mas lawv kuj tsis hais txog lub npe tab sis mas nws yog xeem Thoj ntawm no mas twb muaj ib tug me nyuam lawm mas coj mus kaw tias 3 lub xyoo vim yuav tus poj niam no tsis txaus xyoo ces koj yuav raug mus kaw. Vim zoo li tias koj quab yuam, lus Nyab Laj mas lawv hais tias hại dân, hiếp dâm los sis hại dân na. Tab sis yog vim li cas? Vim peb cov Hmoob tsis muaj txog qhov kev txawj kev ntse. Yog hais tias lawv twb muaj txog tus me tub me nyuam li no lawm ces cov nom tswv los yuav tsum tau pom thiab peb cov Hmoob los yuav tsum tau paub thiab nyob rau lub cheeb tsam ntawd hais tias tam sim no no peb Hmoob txoj kev txoj cai yeej yog li nej ua ko thiab peb ib poj koob yawm txwv ib txwm coj li ntawd tab sis mas hnub no tus no muaj me nyuam lawm, cia nws tu nws tus me nyuam ntawm no. Yog hais tias nej yuav huam thiab nej yuav coj mus kaw thiab nej yuav nplua nyiaj no, yog cov tom qab no, yog leej twg yuav tsis txaus sij hawm, tsis txaus caij txaus nyug lossis tsis txaus sij hawm, tsis txaus li kws nom tswv txoj kev txoj cai no ces nej mam coj tus ntawd mus kaw xwb. Mas qhov no tseem ceeb os, qhov no mas yog qhov kuv paub na, qhov kuv xav ntawm kuv tus kheej li ntawd. Ho nyob rau ntawm cheeb tsam uas kuv nyob ntawm no na, kuv nyob rau sab tias Bắc Kạn, tab sis sab uas Tuyên Quang no ces kuv nyob Giá Ranh na. Kuv nyob Giá Ranh ces mus rau qhov uas ntawm kuv nyob no mus rau mus tias mus khw lossis hla rau sab khw Tuyên Quang no ces lossis mus rau tab laj tom Tuyên Quang no ces nws ho nyob rau uas ti kawg nkaus li. Tab sis yog tias kuv mus tab laj rau sab Bắc Kạn no tseem deb tshaj plaws thiab. Nyob rau ntawm qhov uas lub xav lossis lub moos nyob rau ntawm lub khw peb tab tom sij mus nquam khw lossis mus khw ntawd na, mas kuj muaj txog cov neeg uas Hmoob thiab kuj muaj txog cov uas pem yam meej txhwj xws li tias Tuam Pav na. Mas lawv kuj hais txog qhov ntawm no thiab. Mas cov nom tswv mas lawv kuj caw txog tus nom tswv uas nyob rau hauv moos lossis nyob rau hauv uas lub xav ntawd mus koom nrog lawv noj tshoob thiab mas nkawm tub nyab ntawd kuj tsis txaus xyoo thiab. Mas lawv kuj los hais lo lus hais tias nej yeem cia lawv tuag lossis nej yeem cia lawv sib yuav. Ces tus nom tswv ntawd lawv kuj teb tsis tau. Yog peb tsis pub rau lawv sib yuav los lawv yuav tuag, yog pub rau lawv yuav sib yuav los vim txoj cai tsis txaus, yuav li cas? Peb yuav tsum tau qhia tej me tub me nyuam rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv. Yog koj xav muaj, koj lub neej tsis xav txom nyem li peb cov laus no, rau siab mus kawm ntawv, tsis txhob npaj txoj kev mus yuav txiv yuav poj niam los tu, los khwv rau nej lub neej es ua rau nej txom txom nyem, nej tsis muaj kev txawj kev ntse kawm ntaub kawm ntawv txaus. Nej txoj kev yuav poj niam yuav me nyuam, yuav poj niam yuav txiv lawm ces los ces yug tub yug nyuag los tu me nyuam xwb, nej khwv kawg nkaus li, vim me nyuam rov qab los tu me nyuam xwb khwv kawg nkaus vim nej tsis muaj hlwb na yog. Tam sim no nyuaj tshaj plaws li na. Zoo li ntawd yog, ces qhov no kuv muab los tham tso tseg no, tej zaum kuv kuj los tham ntau zog lawm thiab, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws uas hais txog tus nkawm niam txiv no mas kuv kuj pab, hais txog tus txiv mas kuv kuj tsis hlub, hais txog tus poj niam kuv kuj tsis hlub, tab sis kuv kuj hlub txog tus me nyuam vim hais tias muab tus txiv coj mus kaw 3 lub xyoo, coj mus kaw 3 lub xyoo ces kuj yog ib qho uas tus me nyuam no yog nws kuj yog tau li ib lub xyoo lawm ces mus kaw peb lub xyoo tus me nyuam twb tau plaub lub xyoo lawm. Ces rov qab los txog yog yus tus me nyuam tsis hnav khaub hlab khaub hlua thiab ces qhov no yog kuv, kuv kuj tsis txaus siab na. Ces qhov no kuv muab los tham tso tseg no, kuv kuj yuav los tham txog ib tug peb cov Hmoob uas nyob rau lub xeev Kos Npaj na, nyob rau lub xeev Kos Npaj, ces nws kuj muaj txog qhov uas nws los muab nws tus txiv tua. Nws tus poj niam no nws kuj yog yug nyob rau xyoo 1959 no na. Ces kuj los txog xyoo no ces nws los tau muab nws tus txiv tua. Qhov nws tau los muab nws tus txiv tua ces kuj tsis paub tias yog vim li cas. Xov xwm kuj tau hais tawm thiab tab sis mas lawv kuj tsis hais tias yog vim qhov no qhov tod es tus poj niam thiaj tau tua, tab sis lawv kuj hais txog qhov tias vim tus poj niam tau muab tus txiv tua. Ces qhov tus poj niam tau muab tus txiv tua no ces yog vim qhov uas tus poj niam mus teb los txog no ces tus poj niam pom tus txiv tsaug zog no ces tau muab cov tshuaj los nas coj los tso rau hauv cov mov. Thaum uas tus poj niam muab cov tshuaj tso rau cov mov, tus txiv sawv los ces tus txiv los noj cov mov ntawd ces thaum tus txiv los noj cov mov ntawd no ces ua rau tus txiv feeb tsis meej, ua rau tus txiv qaug tshuaj. Ces tus poj niam pom tau tias tus txiv qaug tshuaj lawm ces tus poj niam thiaj tau xuas riam nkaug tus txiv ob riag, ua rau tus txiv tau tag sim neej lawm no. Ua rau tus txiv tau tag sim neej lawm, tus poj niam muaj lub npe hu ua Mim, tus txiv muaj lub npe hu ua Yeeb. Lus Nyab Laj ces hu Zing no yom, hu Zing ces peb lus Hmoob ces hu Yeeb no yom, hu Yeeb. Ces raws li kuv muab saib mas tus poj niam hu ua Vwm no, Vwm no ces yog peb lus Hmoob ces yog kuv muab, raws li kuv paub mas Vwm mas yog xeem Vaj no yom, yog Huaj no ces yog nyob rau ntawm peb cov Hmoob sib, nyob rau ntawm peb cov Hmoob, zoo li tias peb cov Hmoob no no ces peb tias xeem Huaj thiab xeem Vaj nws muaj nws, tab sis nyob rau ntawm cov kwv tij Hmoob Dob no ces xeem Huaj thiab xeem Vaj no ces lawv tias yog ib xeem no na. Tab sis mas tus poj niam nws yog Vwm, tus txiv neej nws kuj yog Huaj no na, tab sis yog hom Vwm no ces xeem Vwm no ces kuj yog xeem Vaj, vim lub Vwm no ces yog tis raws li uas Nyab Laj lawm xwb no yom. Ces ob tug no ces muab saib ces yog raws li peb Hmoob, peb cov Hmoob uas lawv hais tias Hmoob Txaij no lossis yog Hmoob, peb cov Hmoob sib no na, ces kuj yog ob xeem, tab sis raws li cov kwv tij Hmoob Dawb no ces lawv kuj hais tias yog tib xeem no na. Ces lawv kuj tau muab tus poj niam no coj mus mloog tas, ces tus poj niam hais tias kuj yog tus txiv haus cawv los cem tus poj niam thiab ces tus poj niam chim siab dhau ces nws thiaj tau muab nws tus txiv tua lawm no. Ces tam sim no nws kuj yuav mus nyob nws lub txim no mas kuj tsis paub tias nws lub txim yuav nyob li pes tsawg xyoo, tsis hnov xov xwm hais tawm. Qhov kws kuv los mus tshawb fawb no ces kuv mus tshawb fawb txog qhov uas xov xwm zoo li tias xov xwm hais tsawg tsawg xwb no ces nws kuj tsis paub tias yuav mus nyob tsawg lub xyoo txim li mam tau rov qab los. Ces yog qhov uas peb yuav mus pom thiab peb yuav mus paub txog qhov uas nyob tsawg lub xyoo txim no ces peb yuav mus rau tom fav aav, ces peb thiaj li pom tau tias nyob tom muaj pes tsawg xyoo nyob, yuav nyob mus li cas no yom. Ces hais txog qhov uas xov xwm nkawm tub nyab thiab ob niam txiv laus no ces kuv muab los tso tseg no. Kuv ntseeg tau tias peb cov Hmoob muaj ib txhia kuj muaj nplooj siab phem li ntawd. Yog tias koj tus txiv koj tsis xav yuav lawm lossis koj tus poj niam koj tsis xav yuav lawm, txhob tua na, tso nws mus nws zoo dua. Ho yog peb cov Hmoob uas nyob rau toj siab lawm, peb tsis txhob hais tias o koj kawm ntawv tas li theem 12 lawm ces txhob hais tias o koj mam mus ua nkauj laug tas li lawm tsis muaj tus twg yuav koj. Txhob hais txog qhov no, vim lawv nyuam qhuav tiav nkauj nyob rau lub sij hawm tias lawv lub hlwb tab tom xav tau hais tias yuav ua li cas na. 13 14 xyoo ces zoo li me nyuam yaus xwb es lawv xav tsis tau, lawv tsuas paub hais tias lawv ntshaw yam uas lawv ntshaw xwb, lawv tsis paub tias yam uas lawv ntshaw ntawd muaj tseeb lossis muaj cuav lossis qhov lawv ntshaw ntawd yuav mus zoo li cas no yog. Peb cov ua niam ua txiv, peb yog cov neeg txawj ntse, peb paub lawm peb yuav tsum tau qhia lawv. Peb cov ua niam ua txiv peb tsis txhob coj txuj kev txuj cai zoo li yav tag dhau los hais tias o ib hnub ob hnub los hais tias me tub koj twb loj loj lawm kav tsij mus yuav nyab los pab koj niam wb os, lossis me ntxhais koj twb loj loj lawm kav tsij mus nrhiav tus vauv peb laj laj koob koj. Txhob ua zaj no kiag na. Tu siab nrho rau peb tsoom Hmoob tias peb tsis txawj cob qhia peb tej me tub me nyuam. Kuv yug tau nej qhia, nej yug tau kuv qhia na. Kuv kuj muaj ib pab me nyuam ntxhais thiab, kuv xav kom sawv daws qhia kom kuv cov me nyuam kuj yuav mus kawm ntaub kawm ntawv tas. Txawm ib hnub tom qab lawv tsis pab kuv, lawv yog me nyuam ntxhais lawv mus rau sab nraud tas, kuv tsis muaj ib tug me tub los pab kuv los kuv pom lawv tau lub neej zoo kuv kuj zoo siab. Kuv tam sim no kuv ntseeg tau tias nej cov ua niam ua txiv, yog tias nej hnov tias nej tus ntxhais mus tau lub neej zoo nej kuj zoo siab. Yog nej tus tub tau ib tug nyab los zoo nej kuj zoo siab. Yog hais tias nej tau tus nyab los ruam ruam tsis paub ntaub paub ntawv yog me nyuam yaus xwb, nej yuav chim siab thiab hais tias yog vim li cas kuv muaj tus me tub no cas kuv tso mus yuav tsis tau tus zoo nyab, tau tus uas zoo li no los pab kuv xwb, es twb tsis los pab kuv los zoo li no rau kuv xwb, kuv ntseeg tau li ntawd yog. Ces leej twg los kuj xav ib yam li no. Ces qhov no kuv muab los tham tso tseg li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm es sawv daws nyob zoo.